Nah, cening pianak bapa, jani buin kedeh bapa mapiteket, mapitutur tekénang I Déwa. Satuané cang Nah, dadi satuan bapané sing ada lénan tuah tekén satua cangaké apang sida lantur. Bagusan cening miragi. Sajeroning rerembayang satuan bapané, bagusan cening ningkat apang setata waspada siksa. Satuan bapané ngacuang Nanging di sajeroning bapa nyatua marepa tekénang cening sing ja manut indik yapin ja bapa tua anak tua-tua tuah tuuh sujatiné tuah tuang cening. Ngandang anjung. Tan pakindik. Olih belog bapané kaliwat, janten sing ja manut ririgan, ngandang anjuh mawasana tutur bapané cening. Madasar ban kena sayang. Nanging teleb keneh bapané kabatek olih sayang mapanak tekénang I Déwa. Krana bapa mula lacur. Suwiréh bapa kaliwat nisih buin lacur tan kadi-kadi ané sanget anggon bapa tuah mateleb nyep ulih sayang sanget keneh bapané tekénang cening. Tuah mabantang ban manakané kukuh. Manut tekén raos bapané ané mbusan, suwiréh bapané sakaliwat, jani bapa ngelah satua. Ento ané anggon bapa rumasat lega tekénang cening ulih kakukuhan nyet bapané ngliwat. Sayangé mapianak Olih lulut asih bapané mapianak tekénang I Déwa, to kranana bapa sing ja rered-rered lakar mapiteket. Madan manggih kemelan. Dumadak ja asung Ida Sang Hyang Widi Wasa mapaica ané madan santosa sajeroning ujangan bapané mapiteket tekénang cening. Krana kéto idupé tuah kanjekan. Ih. Cening, cening pianak bapa i déwa, yén buat urip manusané jani raosang bapa marepé tekénang cening, tuah cara kredepan tatit biar lah sing ja masa tekén déwéké jejeg suba pragat yén suba saking kautus olih Ida Sang Hyang Widi. Ngumbang di jagaté Anak tuah akéto tumitisan déwéké cening, cenik ngantiang kelih. Kelih ngantiang tua, tuané tuah ngantiang mati, di suba telah idupé ngumbang dini di guminé. Bekelih tuah kalih. Nanging sajeroning piteket bapané ingetang, larapan déwéké idup dini di jagat sekala tuah dadua cening. Suka duka mati hidup. Nanging sing ada lénan suka, duka, mati tekénang idup tuah amonto cening. Sugih tiwas beneh pelih. Katekaning sugih, tekénang tiwas, beneh, tekénang salah. Tuah amonto nyén sing ja ada buin lénan cening. Ento sing nyidayang impasang. Sing nyidayang to lakaran nglempasin jalané totonan, anak mula iraga to ngelah pekabané nanggi jani pinehin cening. Amun apa ja makelon déwéké idup, yén sing mula pagantosan nanging sing dadi gantiné dogén antiang, larapin masih ban magaé. Yén sing mula déwéké ngaba lakaran mapuara iraga nemokan kasugihan, nget-nget kebiahan di sajeroning iraga malaksana, nyidayang ban saksana, nget sing ja nyidayang matanekan sekayané cening. Ané ulati jalan tuah. Nah, to kranan bapané busan gedi nyatua tekénang cening, nah jani asing-asing kabuatannya té apa ané anggon larapan jani. Pakerengin jaan magaé, yapin ja sing ada dah dong nepukin masih kabiahan apa buin. Mabuat turah janiné masan sayah, masan kresek cening di uma. Laksanané ané malapang bediakang. Nanging di sajeroning déwéké ngutsahayang indik mertané apang nyidayang masih nah batas sanja nepukin nasi nah kétang tendén malu. To, jaan jani usahan malarapan ban ané madan rahayu yén lakaran tulus ulih ngipik-ipik noro to ada sing ja merta apa cening lakaran. Dosané bakat puput. Nah to kranané bapa kedeh mapiteket tekénang cening ditan rahayuné buka jani temokan, rahayuan masih kena, krana temitis ané maluan mirib iraga nu nyalanang daya ané culik jani tuah tebusin. Sinabrang. Riwekasa. Nah to kranané uli jani jalan yén kaposida ban jaan tebus-tebusin do buin cara mutang-utangan buin nyuang yén buin uli jani lakaran terus majejuang mancan anak kudianan lakaran terima. Jaan jani kanggoan to dén ané suba liwat sing dadi ban neptepin kacorahané, nah jani jaan pahayu tebusin. Cangak selegak selegak. Cening pianak bapa, pang da kélangan bantangan tutur bapané, jani atepang bapa, buin jani nyumu tekén satuan cangaké. Caritayang bapa jani ia béh sengal-sengal i cangak kakes tekénang ia i uyuh. Jeg cebak-cebak ia cening ngenah layah ia di tengah. Ngacuk mangidih urip. Pati jelamut munyin ia ngidih urip, tekénang ia i uyuh, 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 yén tuah dadi idih cang. Nah jani icang ngidih urip pesan, nah pang da icang lakaran ngemasin mati uyuh. Beli icang saja pisan. Icang suba marasa tekénang salah saja, icang makta-maksa nyaman-nyaman i uyuh ané malu. Jani icang ngidih pelih pesan saja, icang salah pelaksana i uyuh. Kéwala icang ngidih idup. Yén saja icang nyidayang murip, uli jani ulih tresnan i uyuné marepé tekénang icang. Icang sing ja liu satua, icang majanji uli jani sekalang katiturunan cang lakaran mamanjak tekénang cai Yuyu. Apa cai kakanakan? Nah, icang ngelah masih tetaman bedik, makeneh cai Vespa kadain icang, Yuyu. Kadain buin sakidupan. Senyah kutan icangé apang sida mamanjak tekénang iba Yuyu, nah icang ngelah masih panak, bén jegég-jegég pesan panak icang tepilihin ya, karayaning mémén nyén yén ada nyet ibané nyuang Yuyu juang, ya icang kanggoan icang balu ngedeng kruk pules Yuyu. Yuyu, ya manimbang. Nah, cening pianak bapa déwa mara monto dadi. Nah, ngidih urip ia icang jani buin nimbal ia Yuyu. Nda cai liu mamunyi. Kéné, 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 iba cangak. Sing dadi liu iba mamunyi, krana kaliwat-liwat agung dosa kurang pati cai cangak. Hak, cuing. Abe kai mali petang. Jani yén sing nyak iba lakaran nglipetan kai tanang dini kabragatan, kuala kéné cai. Cangak, jani kai mabesan tekénang iba, yén suba teked atman ibané ditu di tegal pangarip-aripé orahang. Orahang Yuyu mancut jiwa parimanan cainé. Di tongos kainé malu. Jani kebaran mala. Aba di tongos kai ané suba-suba ditu mala lébén kai. Yén cai tuara nyak Bagusang, bagusan mala ninghang munyin kainé. Yén sing iba nyak, yén sing ada amun buktiné sing misi munyin kainé. Nini mati basang kai. Gregetan. Kéngkén, makita dini ba bangka. Basang kainé suba ngumel, sing sida ba nahan gedeg kainé, jani ajak mula kai kema. Cang sing nyidayang ngudayang. Bih, Déwa Ratu Agung, cening, cening pianak bapa, mara kéto munyin iu-iu matbat ia icangah. Tekejeg magebiug ia bah, pek, pek, pek. Sing nyidayang ban ia ngomong, lemet prajani batisné cening. Urip né suba magisi. Apa krana kéto? Suwiréh urip iané rumasat suba kawiwenangan tekénang ia iu-iu. Kudiang ban manyal selah. Béh, dikalané kéto, ia icangah ngelah masih ia pepineh, kéngkén jani ban nyelselan suwiréh déwék kéto ngardinin. Jani suba déwék lakar jeneng ngemayahin, bi kéto masih glitik keneh ia icangah cening. Malih petan bayuné suweng. Nah, suwiréh kéto pikedeh ia iu-iu, pang ajak ja buin ditu di tongos ia ané suba-suba, né jani keberang ia iu-iu, krana baat betug jani, ban ia suba telah bayun ia suba ngilgil kabuyutan batis ia icangah cening. Iu-iu tetep sedia. Nah, cening pianak bapa, suwiréh kéto pariunduké raosang bapa nyet ia jani iu-iu, setata sing ja ngutang-ngutang siksa cening. Setata nyepi banganya yogi jangan. Teka sing ja reredan solah iu-iu, setata kajepit kakes baong ia icangak, béh, kéngkén, kéngkén iu-iu, gigisan ja sada ranang né nganuang icang nah iu-iu. Hék! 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 Béh, kéto solah cangaké cening. Énggal jani kacaritayang. Nah, cening pianak bapa, apang sida lantur satuan bapa né marep pitekenang cening. Iu-iu tekén. Cerita I Yuyu prasida suba nganteg napak ané jani raosang bapa. Ni tongosné ané pidan. Ri kenyekan suba napak ditu di telagané ané suba. Di maroné mencag tuun. Ri mara I Cangak jani mencag tuun di tengan telagané ada paras ngenjol ditu ia jani tuun. Kapitné kagagasan. Ih, Déwa Ratu Agung, setata sing jeg engsap-engsap ia I Yuyu, kakes baong ia I Cangak. Sambil mamunyi. Nguman-nguman Yogi Cangak. Teka sing ja rérén-rérénan mamunyi, yadin ngapit nget setata ia kakes. Béh, dong Déwa Ratu Agung, batbat ia I Cangak cening tekénang ia I Yuyu.